ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. وقال رضي الله عنه وعن ابن عباس. Nèka. وعن ابن عباس, lan saking Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Allah, Gusti Allah, anhuma, saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas, qal, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Abbas, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "لا تقام الحدود في المساجد." La tuqamu, ojo den tegakaken utawa den tindakaken. Apa al-hududu, pira-pira had, ojo den tindakno, ojo ditegakno, fil masajidi, ing dalem pira-pira masjid. La tuqamu, ojo den tindakaken, ojo den tegakaken, apa al-hududu, pira-pira had, ojo den tegakno fil masajidi, ing dalem pira-pira masjid. Rawahu, nyritakaken hu hadits sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wal Hakim, lan Imam Hakim. Dari Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, adhabu Sayyidina Abdullah bin Abbas, adhabu Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tuqamul hudud fil masajid." Janganlah kalian menegakkan had kepada orang yang wajib dihad fil masajidi, di dalam masjid. Fil masajid. È dâlem masjid, bânnè è luar masjid. Luar masjid ta' masalah. Fil masajid, è dâlem masjid. Mon indal masajid, è sandhingnga masjid. Mon fil masajid, èngghi panèka è dâlem masjid. Fil adzan, è dâlem adzan. Qablal adzan, berarti sebelum adzan. Az-ziyadah fil adzan, nambahin è dâlem adzan. Az-ziyadah fil adzan, nambahin è dâlem adzan. Apa sè ollè tambâ è dâlem adzan? As-salatu khairum minan naum. Laènna nèka ta' ollè az-ziyadah fil adzan. Mon qablal adzan, bânnya'. Bâdâ sè ashalawat, bâdâ sè maca la haula wala quwwata illa billah, macem-macem. Mon qablal adzan. Nah, nèka fil masajid, è dâlem masjid. Hadis nèka èngghi ka'dinto dalil larangan-larangan mengerjakan sesuatu apapun è dâlem masjid kecuali ibadah bân adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis nèka nerrangaghi larangan-larangan berbuat apapun kecuali dua sè ollè dâlem masjid. Ibadah sunnah, salat berjamaah, i'tikaf. Nomor dua sè ollè coma adzikir. Baik nèka maca Al-Qur'an, baik nèka maca salawat, dzikir. Bahkan sebagian guru ta' ghellem aterbhângan è dâlem masjid nèka ta' poron. Karena terbhâng nèka bânnè bagian dari dzikir. Ta' poron, bâdâ è dâlem masjid, bâdâ è dâlem masjid nèka ta' ghellem. Karena bâdâ terbhâng, bâdâ laèn dzikir, bânnè ibadah. Bânnè ibadah mahdhah. Apa ta' ollè ghânjhârân? Ya ollè, sih. Jhâ' mon adâ' terbhângnga ta' senneng asalawadhân, ya. Habib Ali pun, dâ' orèng sè aterbhângan nèka sangat perhatian, "Wa la yurawwis siwal mahir." Ta' ollè nabu marawis, ta' ollè nabu terbhâng kecuali sè mahir. Sabâb mon orèng nabu terbhâng mon ta' padâ bhâreng sè maca, ya ta' salatè tamba ta' senneng. Karena bâdâ èlmona kèya masih pon, parlo belajar, parlo bâdâ sè malaè ghuru, bahkan bâdâ sanadda terbhâng nèka. Nah, sebagian ghuru nèka ta' poron, Ishari dâlem masjid, Banjari dâlem masjid, karena ghi' ngangghuy terbhâng. Ta' malolo asholawat, ta' malolo adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka pendapat sè kuat. Pendapat sè kuat èngghi panèka larangan menegakkan had è dâlem masjid, bân pernah nèka terjadi dâ' ka Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Bân Sayyidina Ali pun nyoro dâ' ka orèng untuk ngeluarraghi si pelaku pencuri nèka untuk èhad è dâlem masjid. Akhirnya pakalowar bi' orèng-orèng karena perintah dari Sayyidina Ali. È zamanna Sayyidina Umar bin Al-Khattab èngghi pernah. Ata Umar ibn Al-Khattab birajulin fi haddin. Ketika Sayyidina Umar menjabat khalifah, èdâtengngè orèng lakè' fi haddin, sè kennèng had, sè wajib ètegga'aghi had è dâlem masjid Sayyidina Umar saat panèka. Faqala, maka Sayyidina Umar bin Al-Khattab adhâbu, "Akhrijhu minal masjid, thumma idribhu." Pakalowar orèng jârèya dâri masjid. Terros tokol è lowar masjid, tegga'aghi had è lowar masjid. Dhâddhi Sayyidina Umar pun ta' ngalaksana'aghi dâri hadits nèka. Ngalaksana'aghi dâri hadits nèka, jhughân Sayyidina Ali jhughân ngalakonè, ketika Sayyidina Ali menghad orèng jhughân ta' è dâlem masjid. Namun demikian, bânnè berarti tadâ' ulama sè mengkhilafi daripada hadits nèka. Nah, nèka karena èangghep anèka adalah sanad dhaif, wa fi isnadihi Ismail bin Muslim Al-Makki dhaif, karena bâdâ nyama è dâlem sanad nèka Ismail bin Muslim Al-Makki nèka dhaif, maka hadits nèka èkoca' hadits dhaif. Karena sebagian ulama, di antaraèpon Al-Imam Ibnu Abi Laila wa Syi'bi, Imam Abi Laila bân Imam Syi'bi, jhughân Al-Imam Ahmad ibn Hambal, Imam Ishaq, bân ulama Kufah, Al-Kufiyun, karena dianggap hadits nèka dhaif bân tidak ada dalil yang konkret untuk melarang seseorang menegakkan had dalam masjid, maka beliau memilih ila adami jawazi iqamatil had fil masjid. Napa nyamana? Ila jawazihi, ila jawazihi, ila jawazihi, yakni iqamatil had fil masjid. Ollè menurut pendapat beliau. Karena ghi' adâ' dalil sè kowat dâri pelarangan-pelarangan jiyâ, dhâbu beliau, dhâbu-dhâbuna ulama nèka. Maka dâ' remma, karena adâ' larangan sè memperkuat dâ' ka hadits nèka, maka hukum menegakkan had è dâlem masjid anèka lebbi mengarah dâ' ka makruh tanzih, bânnè larangan haram. Tapè sè lebbi kowat, ta' ollè nega'aghi had è dâlem masjid, tapè sebagian ulama, èngghi panèka Imam Ibnu Abi Ya'la, Imam Ibnu Abi Laila, bân Imam Sya'bi, dhahaba ila jawazihi, memilih memperbolehkan èngghi panèka menegakkan had è dâlem masjid. Nah, nèka, wa ka'annahu hamlun nahyi ala tanzih. Karena beliau lebih memilih hokom orèng sè nega'aghi had è dâlem masjid, anèka bânnè hokom haram, tapè hokom makruh tanzih, hokom makruh tetapi sè mendekati dâ' ka hukum haram. Nah, dhâddhi parlo èpahamè dâri hadits nèka, orèng negghâ'aghi had nèka hokomma wajib. Orèng negghâ'aghi had hokomma wajib. Hokom had nèka kaangghuy orèng sè kewajiban had hokomma wajib ètegghâ'aghi. Negghâ'aghi bhârâng sè wajib è dâlem masjid ta' ollè. Negghâ'aghi bhârâng sè had è dâlem masjid hokomma ta' ollè. La apa polè lowarra nèka? È lowarra parkara-parkara sè ta' èwajibbhâghi. Amarghâna masjid nèka harus betul-betul steril. Harus betul-betul steril dari perbuatan-perbuatan sè lopot dari dua nèka. Ibadah, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Negghâ'aghi had apa bânnè ibadah? Ibadah, karena hukum wajib nèka. Cuma karena bânnè ibadah murni dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlarang, ghi' bâdâ sè ngalarang orèng negghâ'aghi had è dâlem masjid. Karena bânnè bentuk ta'abbud mahdhah, ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâ bi' orèng maca Al-Qur'an, bhidhâ bi' orèng sholawat, bhidhâ bi' orèng sholat sunnah, i'tikaf, dan lain sebagainya. Nah, orèng mon pernah è masjid nèka, enga' mano' èsabâ' è karangan. Orèng mon pernah è masjid, enga' mano' èsabâ' è karangan. Adâ' busana. Mano' èsabâ' è karangan engko' pernah berkicau, burung berkicau, amonyè. Patang saot, patang asaot. Nuduwaghi jhâ' mano' nèka pernah bâdâ neng Mengkang, pernah bâdâ è tegghâl, pernah bâdâ è sabâ. Sabâ sè bânnya' padina, tantona mano' ghellâ' pernah bâdâ è ka'issa. Masalah beri penakotan, penakotan ya abâli bhâi. Beri penakotan, yondhu. Iyâ, adâ' orèng dâteng polè mano'. Karena orèng ta' lè-molè, ta' osa penakotan. Orèng nga' penakotan ponan. Kèng mon orèng ta' pernah è masjid, terro kalowara tok, terro dhuli marèya tok, padâna mano' sabâ' lem korongan. Mano' sabâ' lem korongan, masè sampèyan beri ngakan, ta' pernah tellat kakanan, mon parlo beri ngènom, apa, Soda Gembira jhâ' aèng potè. Beri pakan sè palèng larang mano', kèng sabâ' lem korongan, bukka' korongna terro tawa. Buru ta' buru? Buru. Aromasa bânnè kennengnganna. Aromasa bânnè tempatta, walaupun terjamin è dâlem, ta' osa nyarè kakanan. Ghânta' nyarèaghi ghânta' bi' orèngnga. Nyarèaghi bâlâng, nyarèaghi bâlâng bi' orèngnga. Ècarèng, èjemmor. Binèna tetep bâdâ iyâ. Kalabhi mano'. Jâgâ tèdung ta' nyongngo' ana'na, ta' nyongngo' binèna, nyongngo' mano'. Wit, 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 wit. Sarong bâdâ attas. Wit, wit, wit. Sarong bâdâ attas. Sampè' mano' cèca' rowa nèka tella' sè bâbâ. Nuduwaghi jhâ' orèng nèka senneng mano'. Binèna tetep bâdâ iyâ. Tato èpandi' mano' èpandi'in, bân ghu-lagghu èkendhâng, èciom. Sabâ' polè. Bân ghu-lagghu dâ' iyâ. Binèna enjâ'. Jhâjhâl sakalè-kalè campur abu tomang. Mè' semmo putih. Nah, dhâddhi mon orèng nèka è dâlem masjid, pernah è dâlem masjid, senneng è dâlem masjid, enga' mano' neng karangan. Adâ' busana, adâ' tobugghâ, masè èjâgâ bâli polè. Kèng mon orèng ta' pernah è masjid, enga' mano' èsabâ' neng dâlem korongan. Masè pon terjamin kakanan, bukka' labângnga sakonè'. Pastè buru. Pastè buru. Nah, bân ta' ollè orèng nèka ngomomaghi parkara-parkara sè èlang neng masjid nèka ta' ollè, Pak. Ta' ollè hokomma. Dâri hadits Imam, dâri Imam Buraidah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Anna rajulan nasyada fil masjid," pernah bâdâ seseorang di masjid, ia berkata, apa ngomoman, asayembara è dâlem masjid. "Man da'a ilal jamalil ahmar?" Atanya orèng nèka, "Siapa yang telah menunjukkan kepadaku unta yang berwarna merah?" Èbèrri'na imbalan, bi' orèng sè kaèlangan onta mèra nèka bhâkal èbèrri'na imbalan, èbèrri'na buruwân, èbèrri'na bâlessan sè satimpal. Asayembara neng è dâlem masjid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi adhâbu, "La wajadta. Innama buniyatil masajidu lima buniyat lah." "La wajadta." Nabi adhâbu, "Semoga ontamu tidak ditemukan. Sesungguhnya masjid-masjid tidak dibangun untuk itu, yakni untuk mencari kehilangan." Bhentu Kanjeng Nabi bâdâ orèng asayembara è dâlem masjid. "Sapa sè nemmo tang sepeda montor, èbèrri'na 2 juta." Kanjeng Nabi adhâbu, "La wajadta," mandhâr ta' ètemmo bhârângnga bâ'na. Karena masjid ècipta'aghi, èbângon bânnè kaangghuy pengumuman. Lah, terros dâ' remma carana kaulâ bân panjhennengngan? Mon bâdâ orèng nyarè bhârâng sè èlang è dâlem masjid, bhârâng èlang è dâlem masjid. "Man sami'a rajulan yanshuddu dhallatan fil masjid falyaqul," barang siapa yang mendengar seseorang mengumumkan di dalam masjid atas sesuatu yang hilang, falyaqul, maka hendaklah kalian mengatakan, "La raddahallahu alaik." Mandhâr ta' èpabâli bi' Pangèran bhârângnga bâ'na sè èlang, korè sè jâ-kajâ. Sapa nemmo tang kontak è dinna'? Sapa ngatèla' tang HP è dinna' è dâlem masjid rèya? "La raddahallahu alaik," mandhâr ta' èpabâliyâ bhârângnga bâ'na. Oh. Akèkèt, cè' ta' santa'. Sunnah hokomma, adu'aaghi kadhâ' jârèya. "La raddahallahu alaik, la raddahallahu alaik." Dhâr ta' ètemmo, dhâr ta' ètemmo, dhâr ta' ètemmo. Sunnah. Karena Kanjeng Nabi ngalakonè nga' nèka. Karena masjid nèka èdhiri'aghi, èbângon bânnè kaangghuy pengumuman. Bânnè kaangghuy pengumuman. Satella orèng jual beli dâlem masjid, bânnè lowar masjid, è dâlem masjid. Èbâlina polè, è dâlem, bânnè lowar, dâlem masjid. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza ra'aitum man yabi'u aw yabta'u fil masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak." Jika engkau menyaksikan seseorang yang menjual beli, jual beli fil masjid, di dalam masjid, baik orèng ghellâ' ajhuwâl otabâ mellè, faqulu, maka katakanlah, "La arbahallahu tijaratak," semoga Allah tidak memberikanmu laba, bhâthè, untung. Mandhâr rugi, yâ, mandhâr talka, dhâr ta' ollèya bhâthè dina. Kor sè ta' santa'. Jual beli dâlem masjid, jual HP dâlem masjid, jual abhâjâng bâdâ rèng senneng ka arlojina, bâdâ senneng ka akina. Aki apa, jâ? Virus. Arapa senneng bân iyâ? Bârâmpa? Sakarep la bhuto pèssè engko'. Orèng mon la bhuto pèssè ta' ngurus masjid. Masih lem Ka'bah yâ la juwâl bhâi. Yâ la bhuto pèssè. Yâ ta' can ta' ollè juwâl masjid dinah, jhâ' ngèrèng, jhâ' ro'-noro' bân jhâ' ro'-noro'. Arèya bhuto. Mon sampèyan ngatèla orèng ajhuwâl otabâ mellè dâlem masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak. Mandhâr ta' ollèya bhâthè. Mandhâr ta' ollèya bhâthè. Sanèka. Nèka anjuran dâri Nabi. Napa? Karena masjid nèka èdhiri'aghi coma nèka. Buniyatil masajid li dzikrillah subhanah. Wa iqamatis shalah, masjid nèka didirikan hanya untuk adzikir bân menegakkan sholat lima bâkto. Laènna nèka apa ta' ollè? Ollè, kèng coma sè berkaitan kalabân sè manfaat untuk aghâma. Mungkin bâdâ rutinan è masjid, mau'izah, otabâ nasyrul ilm, nyebbhârraghi èlmo. Tetapi harus èjâgâ perkataanna. Karena sampèyan samongghu bâdâ orèng morok è dâlem masjid, ceramah è dâlem masjid, ta' ollè bân-sèrobân. Jhâ' anyanyi la masjid, masih aceramah mon anyanyi. Ana bânnè mau'izah. Kadhâng kan bâdâ orèng acara Isra Mi'raj èsabâ' dâlem masjid, coma penceramana anyanyi. Iyâ bânnè mau'izah mon nga' nèka. Hah? Mon anyanyi, jhâ' è dâlem masjid, nyanyi sabujur bangkai. Nina, nina, na, nina, tongkotta ghâbây gitar. Bah. Nèka ta' ghenna nèka. Karena masjid nèka sè larangan nèka kenapa? "ولا ينبغي أن تكون المسجد مقصدا المصالح الشخصية والدنيوية." Karena masjid ini tidak diperbolehkan fungsi daripada masjid, maksud daripada masjid المصالح الشخصية الدنيوية, menarik keuntungan, kemaslahatan kepada seseorang. Manfaatnya cuma kaangghuy rèng sorang, ta' ollè. الدنيوية, sè urusan dhunnya ta' ollè, syakhsiyah pun ta' ollè. Nah, kaulâ mon bâdâ orèng ngomomaghi è masjid tentang orèng matè, anèka keberatan songghun. Kecuali mèrè' pèssè dâ' masjid, karena ngangghuy speaker-speaker masjid, ngangghuy setrum-setrum masjid, ngangghuy mic kabel, mic kabella masjid. Sedangkan tadâ' manfaat dâ' masjid. Bhidhâ bi' orèng akamantanan, akatan è masjid nèka pajhât sunnah karena syiar agama. Bâdâ pajhât dalil sè menganjurkan orèng akatan nèka è masjid. Dengan catatan ta' ngotorè masjid, kakanan ghellâ' ta' èkakan è dâlem masjid, terus ada ikhtilat antara lakè' binè' è dâlem masjid. Karena semakin bânnya' orèng akabin, berarti semakin syiar nèka semakin kuat. Semakin bânnya' nuduwaghi noro' dâ' ka syariat. Ollè akatan è dâlem masjid nèka bâdâ pajhât. Lah mon apa ngomoman, kaèlangan è masjid. Kan maslahatul muslimin untuk masjid, tapi kan syakhsiyah. Bânnè muslim, bânnè untuk orèng bânnya', karena buru dâ' orèng perseorangan, per orang. Pribadi. Pribadi lah, enga' orèng kaèlangan bhâreng kan manfaat ka abâ'na, tapi kan pribadi, bânnè untuk limaslahatil muslimin. Amomaghi, saompama amomaghi bâdâ pangajiân dalam rangka haul, dalam rangka napa, amomaghi masjid. Saongghuna lebbi ngastètèna aberri' ka masjid, ca-oca'an 10.000, 15.000, 20.000, la ghâbây sodakona sè matè, nèka sabâ' è masjid, sabâ' nèng omplong, sabâ' è kotak amal, umumaghi masjid saè. Oh. Dhâng-kadhâng tatangghâna èolok lèbât masjid. "Molè, Mat, bâdâ tamoy, yâ." Dâ' remma. Bilân-bilân nang sèttong daerah, è saat nèka ghi' ta' patè bâdâ HP. Orèng andi' telpon roma nèka kènèng bitong. La bânnya' tatangghâna alako dâ' Malaysiaan. Èomaghi masjid. Bâdâ telpon di Malaysia sanèka. Nah, nèka buruna syakhsiyah. Bâdâ manfaat, tapè pribadi. Ta' ollè mon pribadi nèka. Kecuali nga' orèng akatan è masjid, pajhât bâdâ anjuran. Nah, dhâddhi jhâ' bân-sarobân. Coma ta' tao èlmona masjid, èngghi jhâ' dhâddhi anona masjid. Malè ta' tamba ta' ro-karowan. Orèng kaèlangan èomaghi masjid. Yang merasa kaèlangan dompet harap menghubungi takmir masjid. Dinah dântè' bhâi la, dântè' jhâ' èomaghi masjid, dântè' neng kalabângan, ta' kèra ta' abâli orèng kaèlangan, jhâ' ta' kèra, pastè abâli. Dimma ra orèng kaèlangan ta' nyarè. Makè la ta' èomaghi. Sabâb bâdâ larangan apa ngomoman dâlem masjid nèka bâdâ larangan. Ajhuwâlân masjid èlarang, pengumuman dâlem masjid kaèlangan jhughân èlarang. Mala èanjurraghi soro ngoca', "La raddahallahu alaik," mandhâr ta' ètemmowa. Bâdâ orèng adhâghâng, mandhâr ta' ollèya bhâthè, mandhâr rugiya. Lho. Karena syakhsiyah nèka. Syakhsiyah nèka. Ampon buru dâ' ka pribadi. Apa polè duniawiyah. Apa polè ngarasanè orèng ka masjid. Arèya kadhu. Oleh karena ka'dinto, menegakkan had è dâlem masjid, walaupun bhârâng nèka wajib, èlarang. Sayyidina Ali ta' ghellem. Sayyidina Umar ta' ollè, ta' ngollèyaghi. Apa sè ollè? Ibadah, adzikir, nasyrul ilm, nyebbhârraghi èlmo. Mon laènna nèka, laènna nèka, pon, sè ma yata'allaqu kalabân tello' nèka, sè berhubungan kalabân tello' nèka. Ada sholat, ada dzikir, ada èlmo. Èlmo nèka jhughân ta' bân-sarobân, mau'izah ta' bân-sarobân, ta' ollè Nyanyi-nyanyi, ta' ollè dhâng-kadhâng nasehat è dâlem masjid, tapè bhâsana aurat orèng binè' sè èkabahas, sè èkabâ con-locon. Buri', bengkong, apa rèya? Nah, masjid kok. Apa polè? Soso deh ya. Bahas masjid, bahaya nèka, ya. Bahaya. Terros dâ' remma mon mong-omongan awat-towat è pèngghir masjid nèka pon ta' ollè, karena ngorangè dâ' ka haibana masjid. Sampèyan awat-towat è adâ'na dâlemma kèyaè bhâi ta' pantes. Sampèyan mon onèng Masjid Sidogiri nèka, wuh, ketat, Pak. Sampèyan ju'-toju' è adâ'na Masjid Sidogiri, ta' entar mon ta' parcajâ. Sampèyan entar ka Masjid Sidogiri, dâlem Masjid Sidogiri, pondhuk nèka. Sampèyan mon toju' è lowar masjid, è terasan masjid, kèng sampèyan adhep ka tèmor, mongkor ka kiblat, iyâ entarè bi' PM, polisi masjid nyamana. Maaf, Pak. Jangan menghadap ke timur, karena Anda membelakangi masjid, membelakangi kiblat. Hadap ke kiblat. Mongkor ka kiblat è adâ'na masjid ta' ollè. Ko'-roko'an è masjid. Mardhun waga' ta' ollè, nèka masjid nèka dâlemma Ghustè Allah, Baitullah. Ngè è adâ'na kèyaè dâ' ngè. È adâ'na dâlemma ulama dâ' ngè terro tao. "Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa yang mengagung-agungkan syiar agama Allah, karena ayat nèka sangghun kaangghuy Ka'bah, kulâ bi' sampèyan jauh dari Ka'bah, ya berarti masjid. Orang yang menghormat kepada masjid, mengagungkan masjid, berarti tanda-tanda orang tadi itu mempunyai rasa takwa Allah. Min taqwal qulub, atèna berarti tako' dâ' ka Ghustè Allah. Amolja'aghi ka masjid nèka lambang tako' ka Ghustè Allah. Malèng konè rè tako' sè ngèco' è masjid, malèng bilân, ghi' bâdâ solènna masè malèng. Arapa enjâ' engko' mon ngèco' è masjid tako', olap katèla' masjid, Pak. Bâ, satèya. Aya anèng è Norjo, kèyaèna rutinan sepeda motorè kèco' ko'. Sepeda motorè kèyaèna pècowet. È Norjo nè masjid è adâ'na pasar kassa'. Ah, kan ka'dinto masjid nèka rajâ, fungsina jhughân berat jâgâna. Berat jâgâna. Berat. Dhâddhi sangat parlo ka èlmo, sangat parlo bab-bab masjid nèka kaangghuy orèng sè ngaromat masjid, rajâ ghânjhârânna, bahkan orèng sè mowang kotoran è masjid, anèka ghu-lagghu dhâddhi maharra orèng nèka bidadari. Dhâddhi mahar bidadari èngghi panèka mersè'è kotoran è dâlem masjid. Bâdâ taèna cekcek, bâdâ napa temanco' sè è dâlem nèka terros bi' sampèyan èbersè'è. Anèka dhâddhi mahar ghu-lagghu, dhâddhi mahar abina bidadari. Semakin sampèyan segghut mersè'è è masjid, ya berarti sampèyan ghu-lagghu bânnya' bidadarina. Bân bahkan orèng alako è masjid ta' ollè narjet, makruh hokomma. Bâdâ orèng ètarjet, "Bârâmpa per harina?" "Engko' mènta 100." Ta' ollè, Pak. Karena ngala' bhâjârân dâ' dâlemma Ghustè Allah berarti. Dâ' remma ghi' pon sè berri'en. Tong-ètong bi' nyombhâng ka masjid bi' tenaga. Èberri' saparo, ngèrèng, èberri' tello parapat, ngèrèng. Jhâ' amonyè, jhâ' narjet, "Engko' saarè bhâjâr 100, engko' alako è masjid." Nèka makruh. Mènta bhâjârân ka masjid nèka makruh. Adapun mon èbhâjâr, kebijakan dari pengurus, imam èberri'. Sè tokang adzan èberri'. Malè apa? Malè semangat ngimamèn, malè semangat adzan. Akhèrra karena ta' semangat, dhâng-kadhâng prèi. Adâ' sè adzan. Adzan prèi, bhâjângnga polè, jhung prèyan polè. Jhâng adzan wèlè prèi. Ghânèka. Naam, nèka mon èbahas lanjhâng majelis nèka. Mon èbahas tentang masjid. Ya jelas, sampèyan mon apa ngomomna sè dâteng nèka otabâ sè ngèdhing nèka. Sè onèng sè ngèdhing nèka. Mon sampèyan apa ngomom neng masjid, karena bânnya' orèng è masjid teppa'na apolong, bhâkal èbâdâ'aghin pangajiân, bhâkal èbâdâ'aghin napa, è lowar masjid maksudnya. Dalam rangka haul, dalam rangka pernikahan anak kami, nèka-nèka bhâkal merri', jhâ' sampè' ta' merri'. Karena kan nèka buru pribadi, mona. Saksiyah. Kecuali neng masjid nèka bhâkal bâdâ Isra Mi'raj, neng masjid nèka bâdâ rutinan, èhadirin nèka, pangasuna nèka, è masjid nèka bâdâ aghina infak, tarè'an dana kaangghuy bangunan masjid, ta' masalah. Apa polè pengumuman partai masjid? Dâ' ka para kaum muslimin torè dukung ghi' 010 nèka ghi. Amoso 020. Bahaya nèka. Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليه وسلم محمد إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليل قاسم وكيل مقدم جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وخالد بن سالم، قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشاذلي والإمام النووي والإمام الشافعي والإمام زين الدين المليباري والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وفروعهم، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب شيوخ البلاد الحبيب عبد الله بن الحداد والحبيب أحمد بن زين الحبشي، قطب الملل الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح الفقيه المقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف وأولاد مر مخضر وإخوانه. ثم إلى روح الحبيب عبد القادر وأحمد جيدة والحبيب العلامة محمد بن علوي بن عباس المالكي والحبيب إبراهيم بن سميط وأصولهم وفروعهم، ثم الحبيب علي كويتان والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب حسين قرسي والحبيب هاشم محمد قرسي وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب عبد الله الحداد والحبيب جعفر بن شيخان الزكاوي والحبيب عبد القادر بن شيخان والحبيب علوي بن سكاوي والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه بن أحمد بالفقيه وأصولهم وفروعهم، ثم إلى الحبيب هادي بن شبكر بن سالم وحبيب محمد شبكر بن سالم، ثم الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وحبيب سالم وحبيب حسن وحبيب ماهر الشاطري والحبيب محمد الهدار بيضاء والحبيب محمد الهدار بanyuwangi والحبيب صالح سحامي تانكو والحبيب جعفر بن علي بهارون والحبيب حسن بن أحمد بهارون وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح كي جاسم نور سالم وزوجته وكي هاشم رافعي وزوجته وأصولهما وفروعهما. ثم إلى روح الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه. ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وعلى من أسلفنا أوصانا مثل الجلسة وعلى من طلبوا طلبنا وعلى من قصد قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.